Takk fyrir þetta, Pálína. Heyrist í þessum mæk? Nei? Ok, þá er ég kannski bara verið hérna. Já, ég ætla að fara aðeins yfir þessa stöðu sem mikið búið að vera í umræðinu núna undanfarið og það búin að vera nokkrir íventar í kringum þetta og mér langar kannski fyrst svona að tékka bara hversu margir hafa verið á skrifborðsprófinu sem að almannavarnir og Certis gerðu eða skídeginum sem var í gær, kannski rétt upp hönd sem að hafa verið á þeim. Ok, það svona bara kannski 10-15%, þannig að það kannski ágætt, þá er þetta mest allt kannski nýtt fyrir flestum. Og ég kannski ekki alveg að fara sömu línu eins og hefur verið farin þar, heldur ég að fara aðeins ofan í smá svona tæknilega dítela í kringum þetta sem við höfum farið í gegnum sem hópur hjá Sensa og höfum verið að taka mismunandi teymi úr mismunandi þekkingarsviðum hjá okkur. Líkurnar á skemmdum á sæstrengjum hafa aukist núna og við erum bara búin að sjá fullt af atvikum í kringum það og það hefur verið hækkuð viðbragðs- og neyðaráætlanir hjá mörgum fyrirtækjum í kringum þetta. Þannig að þetta orðið möguleiki og þar af leiðandi eru mörg fyrirtæki sem að þurfa virkilega að horfa í hvaða þjónustur og hvað hjá þeim byggir á internetinu og byggir á einhverju sem tengt fyrir utan Ísland. Varalegarnar sem við höfum ef þessi staða kemur upp, þetta kannski staðan ekkert líkleg en þær eru mjög takmarkaðar þessar varalegar sem við höfum. Höfum við séð þetta áður? Einhverjar eyjur sem hafa áður orðið ótengdar? Þetta búið að gerast bara núna síðustu ár. Hjaltlandseyjar til dæmis, þeir norðan við Skotland, þær lentu í þessu. Það fór út sæstrengurinn hjá þeim. Þeir eru með 2 sæstrengi, einn til Skotlands og einn út fyrir eyjuna hinum megin. Það bara tók langa tíma að laga strenginn, hann var úti í 3 vikur og á sama tíma þá dettur út eini linkurinn sem þeir áttu eftir. Og það voru uppþótt þar hvort að viðskipti virkuðu ekki og þess háttar. Þannig að síðan í Tonga 2022, þar var útfall á netsambandi og þeir voru algjörlega sambandslausir í 38 daga þegar kom eldgos á lítilli eyju rétt fyrir utan Tonga og þeir eru bara með eina tengingu við umheiminn og náðu sem betur fer að nýta Starlink svolítið í því sem þétt net þar yfir. Og mjög áhugavert, ég setti þetta QR-kóða inn á glæruna sem hægt að horfa á vídeó sem var gert þetta eldgos. Það sem tók svona langa tíma hjá þeim í viðgerðinni var það að eldgosið fer í rauninni bara beint í gegnum sæstrenginn og tekur út bara 100 kílómetra af sæstreng, þannig að það þarf bara að leggja nýjan sæstreng á stóran kafla. Síðan eru náttúrulega þessir atburðir sem eru búin að vera að gerast núna síðustu mánuði og ár. Við sáum náttúrulega Nord Stream gasleiðslurnar sem að biluðu á einhvern hátt. Það er ekki nákvæmlega búið að gefa út hvað gerist þar. Borgundarhólmur, þar fór út ljósleiðarinn og þeir eru sambandslausir. Og Ísling 2 sem er rafmagnsleiðari milli Finnlands og Eistlands, hann dettur út núna bara í desember og þetta er einn af 2 leiðurum fyrir þetta. Síðan eru Svíþjóð og Lettland, það var bara ljósleiðarakafall þar sem dettur út í janúar og þetta eru alltaf einhver skip eða eitthvað sem gerist. Þetta bara svona lítill hluti af atvikunum sem eru búin að vera þarna og maður hefur heyrt að það eru fleiri atvik þarna á bakvið sem hafa komið upp sem koma ekkert endilega í fréttirnar. Til dæmis heyrðum við af því að Sea Lion strengurinn hefur bilað 3 var núna á 1 ári en hann var lagður 2016, hafði aldrei bilað á undan því. Þannig að þetta eru of mörg atvik til þess að geta ekki afskrifað að þetta gerist. Reksturinn á sæstrengjum þannig að það eru svona, þeir vita því að atvik eru svona 3 til 5 ára fresti sirka á venjulegum streng, sjaldnar á mjög mörgum strengjum. Viðgerðirnar geta tekið mjög langa tíma af því að þú þarft að fara með skip á staðinn, það þarf að veiða kabalinn upp úr sjónum ef þetta þannig atvik og veðurfar og sjólag eins og við Ísland bara mjög erfitt og þar af leiðandi þetta tímafrekt verkefni og getur tekið þarna langan tíma.
Það er mikið verið að fylgjast núna með skipum sem eru í einhverjum vafasömum tilgangi sem eru ekkert endilega skráð sem herskip eða eitthvað þess háttar en eru flokkast undir hennar skuggaflota Rússa og við sáum bara frétt þarna 7. mars það á MBL þar sem verið að tala um að það sé verið að fylgjast vel með þessum skipum í kringum Ísland og síðan annað vandamál í sig líka það eru bara 22 skip í heiminum sem geta lagað ljósleiðara og þriðjungur þeirra komin á enda síns líftíma. Þannig að þetta eru mjög fá skip sem verið að berjast að fá í að laga strengi í dag þar sem eru mjög margir strengir sem hafa verið að fara út. Hvernig erum við tengd núna? Við erum með þessa þrjá strengi sem tengja Ísland við umheiminn. Það verið að nota Irish, Danish og Faroe strengina og við sjáum það bara strax á þessari mynd að það er veikleiki þarna við erum að krossa til dæmis á einum stað þannig að ef það er einbeittur brotavilji þá er hægt að taka 2 strengi út í einu en þetta eru þeir strengi sem eru mest notaðir af fjarskiptafélögunum. Notkunin á þeim, hún dreifð sirka jafnt á þessa strengi og þetta svona sirka 30% álag á strengjunum þannig að einn strengur á alveg að vera með bandvídd til þess að geta tekið við öllum samböndunum. Þjónusturnar, ég ætla aðeins að kafa ofan í það þar sem við höfum aðeins tekið pælingar í kringum þjónusturnar sem eru keyrandi á netinu. Til dæmis bara DNS-þjónustan sem bara nafnaþjónustan fyrir allt internetið. Það keyroot server á Íslandi sem rótarþjónn sem ISNIC keyrir. Hann með líftíma upp á 28 klukkutíma þannig að ef sambandið fer út í 28 klukkutíma þá þarf að gera eitthvað við þann þjón til þess að hann geti annaðhvort bara verið með það sem komið inn á hann stabílt eða einhvers konar handvirk vinnubrögð sem eru þar hjá örugglega ISNIC sem reka á og það náttúrulega allar tengingar á netinu náttúrulega reiða sig á að þetta sé í lagi. Auðkenningarnar, MFA auðkenningar, langflestar MFA auðkenningar reiða sig á það að vera cloud-tengdar. Þannig að þetta þjónusta sem við reiðum okkur á að sé í lagi. Meira segja bara þegar við erum að tengist inn á netbúnað og konfíga og þess að þá þetta allt MFA auðkennt og þar af leiðandi kemst enginn inn á hefðbundið kerfi nema að vera með þetta. Það auðvitað til fallback en það þarf að viðhalda því og sjá til þess að það virki. Skilríkin líka annar hluti sem þarf að huga að þú getur verið með bara tökum þessu dæmi Let's Encrypt skilríki í dag þau eru með 3 mánaða líftíma og þú veist ekkert nákvæmlega á hvaða tímapunkti í líftímanum skilríki þannig að það getur hitt á að það þurfi að endurnýjast akkúrat á þessum tíma sem allt sambandslaust og þar af leiðandi getur bara mist út á þjónustu sem reiðir sig á HTTPS eða dulkóðuð samskipti í gegnum þannig tunnel þó svo að þjónustan í raun og veru sé á Íslandi. Síðan þetta bara svona almennu þjónustundar ef við förum aðeins á hærra level þar. Skjalageymslurnar bara eins og SharePoint og Google og þetta. Hvaða gögn eru að vistaðar, fyrir hvað eru gögnin í raun og veru sem þú ert með á þessum stað. Er í lagi að þú missir samband við þau gögn á einhverjum tímapunkti ef að þetta myndi gerast. Samskiptakerfin, Teams náttúrulega komið og farið að vera svona símtalsforriti svolítið og öll samskipti innan fyrirtækja reiða sig mjög mikið á það að Teams sé í lagi. Til að mynda hjá okkur þegar við tókum prófun á sig hjá okkur þá vorum við farin að hugsa hvað kerfi getum við notað önnur til þess að nýta okkur í staðinn fyrir Teams ef við missum samband út. Síðan það beiðnakerfi og bara svona verkstýringakerfi eins og bara Jira. Mörg af þessum fyrirtækjum eru farin að ýta fólki bara út í það að vera bara í cloud útfærsluna því. Þú getur ekki lengur fengið þessi kerfi þannig að þau séu on-prem. Þannig að það er ákveðið challenge sem við þurfum að horfa í. Síðan það þessar bakgrunnsþjónustur sem gætu verið að keyra í cloudinu. Þú ert kannski búin að greina það að kerfi hjá þér allt uppsett á einhverjum netþjónum og þjónustum sem eru innanlands, en síðan eru mögulega forritin að nota einhver library eða application eða eitthvað þess að sem eru í cloudinu.
Og ég tala nú ekki eins og bara pipelineinn í forritum. Þú ert með GitHub eða eitthvað þess háttar sem að stýra pipelineinn í forritunum hjá þér og síðan brotnar internettengingin og þú ert ekki með pipeline og þarfst að fara bara beint í kóðan og kannt í rauninni ekkert á það ferli af því að forritarnir eru ekki meðvitaðir um það hvaða ferli þarf að fara í gang á þessum tímapunkti. Síðan ef við skiptum aðeins gír og förum yfir í fyrirtækin og innviðina sem í landinu. Við erum með rafmagn og hita, orkufyrirtækin og þetta. Flest öll kerfi þar byggja upp á því að þau eru ekki tengd við internet og þurfa ekki á internet halda og eru bara venjulega ekki með internettengingar. Þannig að þau kerfi eiga að vera nokkuð örugg. Heilbrigðisþjónustan, flest svona krítískt heilbrigðiskerfi eru á lokuðum netum og ekki með neitt aðgengi, en auðvitað þá mun þjónustan þar bíðan ekki þar sem að ferlar munu líklegast fara í einhvers konar öðruvísi meðhöndlun og það þarf að stíga inn í ferla þar. Verslun, við vitum og það er bara búið að vera í umfjölluninni með kortaviðskipti að þau munu líklegast fara flest öll út af því að það eru öll heimildafyrirtækin eru erlendis. Verslunarkerfin sem eru í verslunum bara til þess að þú geti verslaðar, Business Central fyrir innflutning og þess háttar reikningagerð. Síðan við förum yfir í flugið, það hefur komið fram þar að flug mun ekki fara í loftið í þessu ástandi ef það ekki neitt netsamband, að þá fara flugvélar ekki á loft frá Íslandi, en þær geta lent þar sem í loftinu, búið að gefa út. Þannig að ef einhverjir voru með backup plan að þeir fara upp í flugvél og sækja gögnin erlendis, þá það ekki í boði í þessu ástandi. Afþreyingarþjónusta, bara sjónvarp, Netflix og Disney Plus, sjónvarpsrásirnar bara í venjulegu Vodafone, sjónvarp Símans og þessi kerfi líklegast eru ekki að fara að virka út frá því að það allt sem kemur inn á þá lokal, en það spurning hvernig staðan með alla portala og allt svoleiðis, hvort að það sé ekki háð einhverjum cloud-þjónustum. Síðan þetta sérfræði þjónusta sem var svona ákveðin veikleiki sem við svona spottum í svona skrifborðsprófin hjá okkur og við fórum að velta því fyrir okkur bara hvernig við sem tæknimenn myndum virka án þess að vera með Google, án þess að vera með ChatGPT, án þess að vera með skjölunina sem í cloudinu og líka bara fyrir aðra þjónustu á þessu leveli, lækna, heilbrigðisstarfsfólk og þetta. Þetta reiðir sig allt rosalega mikið á það að geta farið á netið og náð í upplýsingarna sem þarf til þess að framkvæma þessi störf. Þannig að þetta var svona ákveðin veikleiki sem við fórum aðeins í gegnum í þessari skrifborðsprófun hjá okkur í Sensa og erum búin að taka líka með mörgum fyrirtækjum sem eru í þjónustu hjá okkur. Hvaða þýðingu hefur það ef að við myndum lenda í því til dæmis að einn strengur væri eftir, við erum búin að missa út 2 strengi við Ísland. Mun notkunin haldast óbreytt og eru þessi 30% ef við setjum þau öll saman í einn bunka, verða þau áfram bara 100% eða fara þau með að lauffyrir það. Mörg fyrirtæki eru með það í viðbragðsáætlunni sinni að fara að sækja gögnin ef þessi staða kemur upp. Að þá fara að downloada öllum gögnum frá cloudinu og jafnvel einstaklingar fara bara að downloada þáttum á Netflix og seríunum og öllu þessu. Þá mjög líklegt að þessi bandvít verði ekkert næg fyrir alla þá þjónustu. Þannig að það alveg staða líka sem þarf aðeins að huga að. Allir strengirnir farnir eða í rauninni hvernig ætlum við ef við myndum fara allir og mörg fyrirtæki eru komin með Starlink gervinetti á þakið hjá sér til þess að og halda það sé lausnin í rauninni til þess að bregðast í þessu ástandi. Það töluvert flóknara ef að við erum komin með við heyrðum töluna 1200 Starlink netti sem eru til á Íslandi og við vitum ekki nákvæma tölu en það svona örugglega nærri lagi. Hvað myndi það þýða
ef allir fara á þennan stað, ef við erum að missa alla strengina út og það fara öll fyrirtækin og allir einstaklingar sem eiga Starlink-netti á sama tíma að sækja þessi gögn eða komast á netið í raun og veru gegnum Starlink. Við sjáum bara á myndinni sem ég er með hana, það rosalega lítið af gervihnöttum fyrir ofan Ísland. Þar af leiðandi bandvítin ekkert svakalega mikil sem við fáum í gegnum Starlink. Þó svo sé mikil núna þegar notkunin lítil, þá þetta mjög fljótt að klárast og þeir segja að þessi bandvít sé kannski 1% af heildarnotkun á Íslandi í dag. Fyrirtækjatengingarnar, það eru ákveðin flækjustig tengd því ef þú ætlar síðan ef þessi staða kemur upp og þú ætlar að reyna að nýta gervihnöttin sem á þakinu til þess að komast í internetsamband, að þá þarf þú einhverja svona ákveðna routing meðhöndlun í því að hvaða traffík þú ætlar að senda í hvora áttina. Þú ert með tengingu við internetið á Íslandi og þú ert með einhverja þjónustu sem þurfa að vera virkar þar. Síðan ertu með á hinn veginn Starlink sem að nær internetinu erlendis, en þú kemst ekkert aftur heim í þjónustuna sem eru heima, þannig að það þarf líka að huga aðeins að því að þú kemur ekkert umferðinni þar nema þú farir í einhverja handvirka meðhöndlun á því hvernig þú ætlar að stilla af þessa routing, hvernig hún á að fúnkera. Það hefur komið út núna og var bara síðast frétt á MBL í morgun þar sem að Fares að kynna gervihnöttalausn sem að þeir eru búnir að setja upp og eru byrjaðir að prófa. Það eru nokkuð fyrirtæki komin inn á þá lausn og þá í rauninni Fares að sjá um það að setja upp svona gervihnöttaþjónustu og þeir eru með svona í rauninni klöstera af loftnetum sem þau taka og þau tengja þetta saman á marga mismunandi þjónustur og mismunandi þjónustustig á gervihnöttaþjónustu og eru þá tengdir Starlink og OneWeb sem eru svona low orbit þjónustur og eru þar af leiðandi með hraðvirkari svartíma og meiri bandvídd og síðan eru þau líka með mun dýrari þjónustu sem eru þessar geostationary hærra í rauninni gervinetti sem eru hærra upp í loftinu, miklu dýrara að tengjast í og þar erum við að tala 280 millisekundur eitthvað þess háttar, en geta bjóð upp á forgangssamninga sem eru töluvert betri heldur en hina þjónustunnar. Það sem er bara bandvídd sem þú færði í rauninni bara besta effort bandvídd. Hvaða þýðingu hefur þessi staða síðan fyrir Sensa? Við tölum það, hittumst stór hópur upp í Sensa, tókum svona skrifborðsprófin og fórum að velta fyrir okkur ef þessi staða væri búin að vera upp í 5 daga, 6 daga. Það verður gjörsamlega allir þessi tæknimennir orðnir útkeyrðir, búin að vera út allt í öllum fyrirtækjum og þetta væri erfið staða bara á tæknihópana. En við vildum bara leggja áherslu á það svona skilaboðin eiginlega með þessu voru til fyrirtækjanna að skoða þetta svolítið fyrirfram, þannig að við kannski verjum aðeins þessa resursa sem við eigum, sem eru kannski margir í þessu herbyggi í dag og þannig að við lendum ekki í þessari stöðu á síðustu stundu og það eru mjög margir tæknimenni okkur sem fóru í gegnum þessu prófin og eru mjög margir sem getum svarað og tekið þetta spjall með fyrirtækjum. En ég vil bara með þessu þakka fyrir og ég verði fram með vilja taka einhverjar spurningar. Er ég ekki komið með á endan á tímanum, Pálína? Takk fyrir.